Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho 29 eni ʻo Tīsema 2021. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki heʻeku polokalama Feʻunu Koula ki he ʻaho ni. Ko ʻetau feʻunu koula ki he ʻaho ni ko e lea ko e feleano. Ko e feleano ko e konga ia ʻi heʻetau fale fakatonga. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau kiʻi talanoa ki he hisitōlia pea mo e tukuʻau mai ʻetau fale fakatonga. He ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau mahinoʻi e talanoa ko ia. Ko e nofo ʻa e kakai Tonga ʻi he kuonga muʻa, naʻa nau kamata ʻi he fale naʻe ui ko e fale hunuki. Pea tukuʻau mai pea aʻu mai ki he faʻahinga fale naʻe ui ko e fale fakamanuka. Ka ko e fakakaukau e fale fakamanuka ko e ohi mai ia pē mei Haʻamoa, mei he kolo ko ē ko Manuʻa ʻi Haʻamoa. Pehē he hisitōlia ko e kakai ko Manuʻa naʻa nau kiʻi taka nofo taha ʻi he ngaahi taʻu lahi. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau hake mai ai ki ʻuta, ʻikai ke toe ʻi ai ha nofoʻanga ia pea ngalo pea mo e founga ia hono langa ha fale. Pea naʻe lotu leva e kakai ko eni ki heʻenau ʻotua ko Tangaloa, ʻo kole kia Tangaloa ke ne fakahā mai muʻa ha founga ke ʻi ai ha fale ke nau malu ai. He ko hono moʻoni naʻa nau nofo lō pē he ʻana, ko e lalo ʻakau, pea nau ʻuheina, pea nau laʻāina, pea nau mokosia. Pea faifai atu pē pea tali ʻe Tangaloa ʻenau lotu. Talaange leva ʻe Tangaloa kia nautolu, mou ō ki homou vaka, ki homou pōpao, ʻo fulihi ʻo fakafoʻifoʻi, pea ʻai pē hano pou, ko e fale ia ke mou malu ai. Pea naʻe fakahoko leva he kāinga ko eni ʻa e fakakaukau ko ia. ʻAi pē pou ʻenau pōpao, kae fakafoʻifoʻi e sino e foʻi pōpao, pea nau malu ki ai. ʻO nau nofo atu, nofo atu, pea nau fakatokangaʻi ʻoku siʻisiʻi e kiʻi fale ko ia. Pea nau langa leva ʻe nautolu ʻa e fale ʻi he sīpinga pē ko ia. Pea ko e sīpinga ko ia naʻe ui ia ʻi Haʻamoa ko e Fale ʻa Folau. Ko e ʻai pē ʻato hangē ha foʻi pōpao ʻo fakafoʻifoʻi, pea nau nofo ai. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻetau ngaahi ʻū fale fakatonga, ko e ʻato ʻoku hangē ha pōpao. Ko e foʻi pōpao pē ʻoku fakafoʻifoʻi, pea toki ʻai pē mo hono pou. Kae kehe, ko e tukuʻau mai ia ʻo e fale fakatonga, naʻe tupu mai ia pē mei Manuʻa, mei Haʻamoa. Pea ko e fakafuofua ko e fakakaukau ko eni naʻe tupu ia ʻi he senituli 5 pe ofi ki ai. Pea ohi leva ʻe Tonga e foʻi fakakaukau ko ia ʻo ngaohi ʻaki pe fokotuʻu ʻaki e fale Tonga naʻe ʻiloa ko ē ko e fale fakamanuka. ʻA ia ko ʻetau fale fakamanuka, ʻetau fale Tonga he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko ē ko e feleano. Ko e feleano ko e ongo foʻi teke ia ʻi he ongo muiʻi tā ʻi fale, ʻoku ne fakamaʻu ʻa e fale, ʻa e ʻato e fale, ki he sino e fale. Ko e feleano ia. Kae kehe, ko ʻetau kiʻi feʻunu koula ia ki he ʻaho ni. Ko e feleano, ko e ongo foʻi teke mahuʻinga ia ʻi he ongo muiʻi tā ko ē fale, ʻoku ne fakapipiki ʻa e ʻato e fale pea mo e sino e fale. Fakamanatu atu pē kapau ʻoku ke manako ki he ngaahi talanoa fakahoko atu pē mei he sēnolo ko eni, pea ke toe fakamolemole ʻo subscribe mai. Mālō ʻaupito.